Peristiwa badai angin kencang diketahui telah melanda kota Pematang Siantar, Sumatera Utara, pada Sabtu 6 Agustus 2022 kemarin. Badai tersebut membuat ratusan rumah warga mengalami kerusakan, bahkan fasilitas umum juga dibuat porak-poranda. Dikatakan warga kejadian itu berlangsung sekitar pukul 14.30 waktu Indonesia Barat. Warga pun sempat panik melihat banyak pohon mulai tumbang dan seketika pula jaringan listrik padam. Sementara itu, satu kendaraan pribadi yang melintas di Jalan Diponegoro, Kota Siantar, tertimpa tiang papan reklame yang tumbang saat sedang melintas. Beruntung, sang sopir dapat selamat dalam kejadian tersebut. Di sisi lain warga pun terpaksa mengungsi untuk sementara waktu, setelah atap rumahnya terhempas dan membuat perabotan rumah tangga terkena air hujan. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut, namun setidaknya puluhan rumah, toko dan fasilitas umum turut rusak pada kejadian tersebut.